Hola chicos, hoy estamos con un nuevo video de slime. Espérese un poquito. Y bueno, ahora sí, vamos a comenzar con el video. Bueno, el primer slime es este. Bueno, lo vamos a abrir. Acá está. La voy a indicar la indicación. Me encanta cuando dice varias cosas. Primer paso. Muévela a tu gusto. Mezcla los dos colores y dale la forma que más te guste. Segundo paso. Junta las piezas, crea diferentes formas y únelas entre sí. Tercer paso. Coloca los detalles. Finaliza tu pieza y déjala secar al aire en un día. Aquí dice. Y acá dice varias cosas que de ustedes cuando lo compren. Ahí cuando se ve. Y acá está la slime. Si lo tira muy fuerte como así, se te va a romper al tiro. Tienes que tirarlo así. Yo soy. Vamos por el segundo slime. El segundo es este. Ese color como amarillo fosforescente. Brilla en la noche, si quieren les demuestro. Ahí tapé la luz. Esperen. Ahí. No voy a sacar la amarilla. No voy a sacar esta. Porque ya saben cómo es igual que la otra. Esta es la tercera. Es como una bomba al tiro una jarra. Ya. Aquí lo voy a abrir. Es negro. Es poquito porque a medida que tú lo vas sacando, se va achicando porque se va secando. Si ven este chiquitito que está aquí, si ven eso, es porque prendí la tele porque no saben que estoy grabando. Bueno, este ha sido todo por el video de hoy. Pongan en los comentarios si alguna vez ustedes han tenido uno de estos 3 slime que les he mostrado. Estos 3. Chao.